Ti napalabas, nakadanonen ni Lakay Kiwing iti ayan da Gunday ken Baket Singban, ket nagtinnulongda para iti imbag ni Gunday. Kabayatanna, agdandanag latta ni Linaya maipapan ken ni Manayon, ket kayatna pay nga agbangkada ken ni Lakay Kulidaw ta mapanda iti saguday tapno laeng makitana ti kabsatna. Ngem saan a pinatgan ti lakay gapu ta agpeged laeng daytoy. Iti met iraraut da Kulig-o, nasabatda ti bunggoy da Siampak, ket dita, nagrarangetda. Adu ti napasag kadagiti mannakigubat ti saguday, isu a nagsanudda. Agsarsarita met da Siampak ken dagiti kakaduana, ket kuna ni Siampak a saandan a suroten pay dagiti taga-saguday a nakalabanda. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Saantayo idan a suroten, ta amangan no agpeggad laeng ni Pangulo Manayon. Ania? Baybay-antayo ni Pangulo Manayon? Apay a kasta ngay, Siampak? Panunotem a naimbag, Kigas, nga amangan no ad-adda a dakes ti mapasamak ita ken ni Pangulo Manayon no bilang ta agtuloytayo idiay saguday. Nangruna pay, ta inabaktayo ida iti ranget. Ania ngarud ti nasayaat nga aramidentayo tapno maispaltayo ni Pangulo Manayon? Ita met laeng, sumang-atak idiay bantay. Ha? Bantay? Wen, Kigas. Agridamkayo a naimbag. Agalertokayo, ta amangan no agsublida, ket rautendatayo manen. Siampak. Sumang-atak idiay bantay ti Sinamar, ta adda napateg nga aramidek. Ket urayendak ditoy. Nalawag kadi, Kigas? Wen, Siampak! Oh, ania? Inayabanyo dagiti mangngagas? Wen, Pangulo. Dua laeng a mangngagas ti mangtamtamin kadagiti nasugatan. Ta awan met ni Baket Singban. Sadino ti ayanna? Awan kano met idiay kalapawna. Ania? Dagiti awanan bain a taga-Sinamar. Adu ti nasugatan a kakaduatayo. Wen ngarud, Pangulo. Ditay namnamaen a masabattayo ida iti dalan. Kayatna a sawen dayta. Umaydatayo rauten iti daydi a gundaway. Amangan no naammoandan nga inrakedtayo ditoy saguday ni Manayon a panguloda, ket umayda ispalen. Bantayanyo a naimbag ni Manayon, Akliw. Ta amangan no agballigida a mangispal kenkuana. Wen, Pangulo! Ngem saan a mabalin ti kastoy. Nasken a maabaktayo ida. Ket mangpanunotak iti nasayaat nga aramidentayo tapno mapasagda amin. Nagasat pay laeng dagiti taga-Sinamar, Manayon, gapu ta inabakdakami iti ranget. Ngem saanda nga agsigsigurado, gapu ta siraraked ditoy saguday ti panguloda. Kulig-o, sardengamon ti Sinamar. Sardengakon ti Sinamar, no la ket ta siak ti pagbalinem a pangulo. Ania? No aramidem dayta, a siak ti pagbalinem a pangulo ti Sinamar, natalnanto ti amin. Agumka, Kulig-o. Awan ti nasayaat nga aramidmo. Saan a mabalin nga agbalinka a pangulo gapu ta dakeska. Dakeska, Kulig-o. Gapu kenka, adu ti matay. Adu ti masugatan. Pudno ta kuna, ket maibilangkan kadagiti matay. Ngamin, saan nga agbayag ti biagmo, Manayon, no di ket umadanin ti kanibusanam. No matayak man bilang, saanka latta nga agballigi. Gapu ta mamatiak la unay nga amin a kinadakesmo ket agsubli kenka. Ania? Agballigika man a mangpatay kaniak. Ngem laglagipem ti imbagak. Agsubli amin kenka a kinadakesmo! Kitaem dagitoy a ramrammo, Baket Singbad. Kasta metten dagitoy a bulbulong. Ken agraman dagitoy a sanga ti kayo. Agraman ukis ti kayo. Dagitoy dagiti kasamayan nga ammok nga agas. Ay wen, agsapsapulak iti kasta, ngem awan makitak ditoy asideg. Adayo ti nangalaak kadagitoy idiay baker. Nasayaat met ngarud, Lakay Kiwing, ta adu ti naalam nga agas. Masapul nga adu ti agas ni Gunday. Masapul a saan a maawanan. Ay na, nagdakkel ti yamanko, ta addaka, Lakay Kiwing. Agyamanak unay. Agtinnulongta para iti panagimbag ni Gunday. Ania metten daytoy a mapaspasamak, Kabsat Bangsalan? Husto dayta a panagsangsangitmo, Kabsat Bammay. Agkalmaka koma. Kasano iti panagriknak ket kanibusanak metten? Ha? Wen, Kabsat Bangsalan, marikriknakon a matayak. Iti ania a gapu? Diak ammo, ngem kasta ti marikriknak. Ala, husto daytan. No ania la ditan ti marikrikna ken mapampanunotmo gapu iti nalaus a danagmo ken ni Gunday. Kabsat Bangsalan. Dika payen nangipapauneg iti taram. Kasano ngarud ngay a dika matay no kasta? Kabsat Bangsalan. Siempre, no dika mangmangan, di matayka, a. Kabsat Bangsalan. Isu a nasken a manganka, Kabsat Bammay. Ti nasayaat, innak mangala iti taraon ta manganka. Saan a bale ta nakaturog met dagiti appota. Saanak a mabisin. Ay, saan. Manganka, Kabsat Bammay. Manganta a dua. Makilanglangak kenka tapno maganasam ti mangan. Ania ti napasamak, Siampak? Adu ti nasugatan a taga-Saguday iti panagrarangedmi. Isu a nagsanodda. Ha? Sumang-atak idiay bantay ita, Linaya. Ket saanakon nga agtaktak. Sige, innakon. Mabiit laeng, Siampak. Saannakon nga inkaskaso. Ania ngata ti gapuna a sumang-at idiay bantay ni Siampak? Saan ngata a delikado dayta a pampanunotem, Siampak? Dayta ti ammok a pamuspusan. Isu a dagdagus nga immayak, Tata Bangsalan. Amangan met no ania ti mapasamak a dakes. Ngem awanen ti ammok a pamuspusan pay, Tata. Ala, kasaritam ngarud ni Kabsat Dammay. Urayem la biiten ta napan nagsakdo iti danum. Ania met ngaminen ti kastoy a mapaspasamak, aya? Nana Dammay. Ngem ala, umannugotak iti kunam. Intayo ngaruden, Nana. Saantayon nga agsayang iti panawen. Sige, mabiit laeng ta isaganak dagiti masapsapul ti ubing sakbay a sumalogtayo. Kantak iti makan. Mabisinak unayen. Uray danum la koma. Saan a mabalin, Manayon. Agtungtungpalkami laeng iti pangulomi a saandaka a mabalin nga ikkan iti aniaman a taraon. Maawawak unay. Dikan sumaraw. Amangan no parigatendaka manen dagiti kakaduak. Siampa, ania ti planom? Apay a kaduam da Ina Damay? Awanen ti panawenko nga agpalawag, Linaya. Ha? Sige, inkamin. Gapu ta agur-urayen dagiti kakaduak idiay labes ti nagbeddengan. Siampak. Agtalinaedka laeng ditoy sinamar, Linaya. Saanka nga agiwayat iti kabukbukodam nga addang. Gapu ta amangan no mangparnuay iti sabali pay a parikut. Ha? Intayon, Ina Damay. Mabiit laeng, Siampak. Kayatko met ti sumurot. Ania? Pangaasim, umayak met. Kabaelak ti makirenget, saan kadi? Ngarud, kabaelak a salakniban ti bagik. Ngem. Adda igamko. Kompleto, Siampak. Isu a pangaasim ta umayak met. Kabaelak ti makilaban, kunak manen. Linaya. Umayak, Siampak. Naawatam kadi? Umayak met! Pangaasim, patgannak koma. Pangaasim, Siampak! Guardia, kumustakayon ditoy dakkel a ridaw? Nasayaat met, Tata Kulidaw. Ken awan ti aniaman a nadlawmi a karkarna. Nasayaat no kasta. Ala ngarud, agbantaykayo latta. Agrikurridaak, ta kitaek dagiti dadduma a kakaduatayo a nagbati. Sige, Tata Kulidaw. Mapanak idiay amianan. Sarungkarak dagiti kakadua idiay, ta kitaek no adda parikut. Wen, Tata. Ket dikay agdanag kadakami ditoy, ta awan ti parikut ditoy. Agbantaykami a naimbag. Nasayaat, guardia. Agtitinnulongtayo. Nangruna pay ta napeggad ti kasasaad ni Pangulo. Wen, Tata Kulidaw. Siampak, no bilang ta dakes ti mapasamak kaniak, sikanto ti makaammo iti anak ni Gunday. Ania? Marikriknak a matayak, Siampak. Isu a makaammokanto iti anak ni Gunday. Ania? Imposible a dinak patayen ni Kulig-o apaman a makitanak. Ala, magnakayo latta, Ina Damay. Saan koma a no ania la ditan ti ibagbagam. Ina Damay, sublatek ni Tamar. Ammok a nabannogkan. Saanen, Linaya. Ubbaek lattan toy apok. Gapu ta agparparikna kaniak a maudi daytoyen a panangubbak kenkuana. Ania? Isu a bay-am laeng, Linaya. Ta siak lattan ti mangubba iti apok. Gapu ta kayatko nga iparikna kenka ti in-inut nga ipapatayyo. Nasken ngarud a parigatenka iti husto, Manayon. Tangay natangken met ti ulom. Ket kayatmo latta a sika ti pangulo ti sinamar. In-inutenka ngarud a dusaen. Pangulo! Dinak singaen a mangparparigat iti daytoy a tao a Pangulo! Sumungad dagiti taga-Sinamar! Aduda kano, Pangulo! Kasanoydan, Pangulo? Nasugatan dagiti adu a mannakigubat ti saguday! Ania pay la ngarud ti ar-aramidem? Pagsaganaem dagiti mannakigubat. Wen, Pangulo! Sanguentayo ida! Sumardengtayo! Sumardengtayo kano, kakadua! Adda itan dagiti mannakigubat ti saguday, Siampak. Umaydan ditoy ayantayo. Lumabantayo, saguday! Saguday! Mabiit laeng! Saankami nga immay tapno rumaut. Immaykami, ta kayatmi a makasarita ti panguloyo. Ania ti kayat a sawen daytoy? Lalaki ti Sinamar. Pangulo ti saguday! Immaykami tapno kidlawenmi ti panangruk-atmo iti pangulomi. Ta no saan, madaksan daytoy anakmo. Ania? Kaduami ni Ina Damay ken ti anakmo. No dimo ruk-atan ti pangulomi, dakes ti mapasamak ditoy anakmo. Patayenmi! Delikado, Pangulo! Wen nia, Pangulo ti Saguday! Asino ti napatpateg kenka? Ti bukodmo nga anak wenno ti kinagabrutmo? Saanka a makatimek, Puligo! Ruk-atam kadi ti pangulomi, ket bay-annakami a mangyawid kenkuana? Wenno patayenmi laengen ti anakmo iti mismo a sangok? Dinak pagbalinen nga awan ammona. Lalaki ti sinamar. Ipakitam pay ti anakko. Kakadua, iparangyo ti anak ni Kuligo. Wen, Siampak. Sige, bay-anyo ti dalan, kakadua. Adtoy ti anakmo, Pangulo Kuligo! Pangngaasim, Pangulo! Dimo koma itulok a matay ti anakmo! Itulokmon ti kayatda a mapasamak! Nangngegmo ti kuna ni Ina Damay, Kuligo! Sige! Patayenyo laeng dayta nga ubing! Ania? Awan aniamanna kaniak! Nga uray pay patayenyo iti sango! Ti napalabas, kalpasan ti panagranget ti Saguday ken Sinamar, simmang-at a dagus ni Siampak idiay bantay a nagpaknian dagiti taga-Sinamar tapno sukonenda da Baket Dammay ken ti apona, tapno isu ti pangsakada iti panguloda a ni Manayon. Nakadanonda ngarud idiay Saguday. Makilaban koman dagiti taga-Saguday, ngem impukkaw ni Siampak a saanda nga umay rumaut no di ket kayatda a makasarita ti pangulo ti Saguday. Iti pannakisaritada ken ni Kulig-o, kiniddaw ni Siampak a wayawayaandan ni Manayon kas katukad ti anak ni Kulig-o. Ngem no saan, dakes ti mapasamak iti anakna. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! No dimo ruk-atan ti pangulomi, Kulig-o, dakes ti mapasamak iti anakmo. Patayenmi! Ay, Pangulo! Iya. Wen nia, Pangulo ti Saguday! Asino ti napatpateg kenka? Ti bukodmo nga anak wenno ti kinagamrutmo? Saanka a makatimek, Kulig-o. Ruk-atam kadi ti pangulomi, ket bay-annakami a mangyawid kenkuana? Wenno patayenmi laengen ti anakmo iti mismo a sangoanam? Dinak pagbalinen nga awan ammona. Lalaki ti Sinamar. Ipakitam pay ti anakko. Kakadua, iparangyo ti anak ni Kulig-o. Sige, kakadua. Bay-anyo ti dalan. Adtoy ti anakmo, Pangulo Kulig-o! Pangngaasim, Pangulo! Dimo koma itulok a matay ti anakmo! Itulokmon ti kayatda a mapasamak! Nangngegmo ti kuna ni Ina Dammay, Kulig-o! Sige! Patayenyo laeng dayta nga ubing! Siak ti mangpatay! Awan aniamanna kaniak nga uray pay patayenyo iti sangoanak. Ania? Sige! Aramidenyo ti kayatyo! Kulig-o! Maminsan pay a kiddawenmi a ruk-atanyon ni Manayon a kabsatko. Ta no saan, patayenmin toy anakmo! Linaya. Rodrigo, agpilika. Ti biag toy anakmo? Wenno ti biag ti sabali a tao? Sige! Patayenyo dayta nga ubing! Ania? Awan bibiangko iti dayta nga ubing. Ah! Ita! Maminsan pay, Kulig-o! Ruk-atanyo ti kabsatko? Wenno patayek daytoy anakmo! Aramidenyo ti kayatyo! Awan bibiangko! Linaya. No kasta, buyaem ti aramidek ditoy anakmo. Matmatam a naimbag, gapu ta natadem daytoy igamko. Saan! Ti awanan bain a Kulig-o. Nagpatinggak met laeng. Ina Damay, saan a sipupuso ti panangilayatko iti igamko ken ni Tapang. Wen, maawatak, Linaya. Saanko nga ilisso toy igamko ken ni Tapang, Ina Damay. Ngem pasensiaanyon ta nakalayat pay laeng. Agingga a dida wayawayaan ti kabsatko. Maawatak, Linaya. Aywanam a naimbag ni Tamar, Ina. Dimo koma baybay-an. Laglagipenyo. Napategkayon kadakami. Ala! Ruk-atanyo ngaruden ti pangulomi, Kulig-o! Laglagipem! Nakalayat pay laeng ti igam ni Linaya iti anakmo! Dika agbiddut, Kulig-o! Gapu ta nakasaganakami a lumaban! Matay no matay! Ania? Nakasaganakami a lumaban, Kulig-o! Akliw! Pangulo! Sige! Ruk-atanyo ni Manayon, ita met laeng. Wen, Pangulo! Natumba ni Manayon! Sige! Tulonganyo a tumakder! Adaywanyo ti pangulomi! Laglagipenyo! Nakalayat pay laeng ti igam ni Linaya iti anak ni Kulig-o! Maysa laeng a biddutyo! Matay ti anak ni Kulig-o! Sige! Adaywanmi ni Manayon! Intayon, kakadua! Pangulo! Pangulo! Tulongandaka a tumakder, ket umadayotayon ditoy. Kulig-o! Bay-andakami a makapanaw! Iti kanito a dakes ti aramidenyo, lumabankami, ket sigurado a maabakkayo. Matay no matay! Ania? Ken daytoy ti tulagan, Kulig-o. Denggem a naimbag, ket ipakaammomto kadagiti kalugaram. Saanyon a gamden ti rumaut idiay Sinamar, gapu ta awanen ti asi kadakami. Nataykayo koma amin no saan a nagari ti asi iti pangulomi. Gapu ta no adda man bilang ti matay, sika laeng. Puera dagiti mannakigubatmo. Nalastogka unay, lalaki ti Sinamar. Denggem ti ibagak, Kulig-o. Saanmi a kayat nga adda umadak idiay Sinamar a taga-Saguday. Ta no adda makitami nga umadak idiay a taga-Saguday, patayenmi! Ania? No idi damo, ket kayatmi nga agkappia ti Sinamar ken Saguday. Saan itan, gapu ta awan kaes-eskam a pangulo! Uray asutem dayta igammo, Kulig-o! Saanka met laeng a makagunay, gapu ta nakasagana dagiti kakaduak a mangdarup kenka iti kanito nga agbiddutka. Laglagipem, Kulig-o. Awanen ti asi kadakami a taga-Sinamar. No gubat ti kayatyo, sanguendakayo. Ket ipasiguradomi a maabakkayo. Isu a tapno awanen ti masugatan ken mapasag kadakayo, diyon gamden ti rumaut. Ket manipud ita, narungsoten ti taga-Sinamar. No patay ti sapsapulem, ipaaymi dayta. Nakaritka la unay, lalaki ti Sinamar. Kulig-o! Iti kanito a rumautkayo pay idiay Sinamar, ipanamnamami kenka. Bangkaykayonto amin nga agsubli ditoy saguday! Manong Manayon, Siampak, saan sa metten nga umang-anges ni Manong Manayon? Dika agdanag. Agkakapsut laeng ni Pangulo. Manong, dimo itulok nga agkapsutka. Amangan no dakes ti mapasamak kenka. Umangeska koma latta, Manong. Umang-anges ni Pangulo. Dika agdanag, Linaya. Siampak. Dakayo a nangbagkat ken ni Pangulo. Ibagayo no nabannogkayon, ta sublatandakayo. Asidegtayon idiay nagbeddengan. Mangayabkayonto a dagus iti mangngagas, Siampak. Wen, kasta ti aramidentayo, Linaya. Pangulo, nakadayodan. Nagaduda, Pangulo. Ket no bilang ta nagrarangettayo, sigurado a maabaktayo. Oh. Naaladan ni Manayon, Pangulo. Ket insublida ditoy da Baket Dammay ken ti anakmo. Kasla diak maaklon ti panagsarsarita daydiay a lalaki ti sinamar. Pangulo! Agpadada iti panguloda ni Manayon. Nangngegmo ti kunana, Pangulo? Saantayo kano nga agbasakbasak iti sinamar. Ta no umadaktayo idiay, patayendatayo. Ad-adda pay a diak kayat nga adda agbasakbasak ditoy a taga-Sinamar. Ket no adda taga-Sinamar a maisar-ong ditoy, matay. Pangulo? No rimmusotda, ad-adda pay ti kinarungsotko. Ket saanak a paabak kadakuada. Ha? Ayan ni Baket Dammay, Pangulo? Awan metten. Inka ayaban. Pangngaasim, apok, ta dika agsangsangit. Tapno awan ti makasurot kadata. Nasken a makaadayota ditoy saguday. Gapu ta sigurado, patayennak ni Kulig-o nga amam. Agturongta idiay kabisera. Ay. Addatayon ditoy sinamar, Linaya. Inkay mangkita a dagus iti mangngagas, Siampak. Agawaanyo koma. Sige. Kigas! Apay, Siampak? Inka ayaban dagiti mangngagas ti sinamar. Sumangatkayo idiay bantay. Agawaanyo! Wen, Siampak! Ilayonmi ni Pangulo idiay pagtaenganda, ket idiay nga umay dagiti mangngagas. Awan metten ni Baket Dammay, Pangulo. Sinapsapulmi, ngem awan met. Ania? Sadino ti napananna? Ngem adda nagkuna a mabisin kano ti ubbana nga ubing, ket isapsapulanna iti taraon. Ania? Amangan no napanda iti ayan dagiti babbalay, Pangulo. Apay ngarud a diyo ida nasarakan? Saan a bale, ta adda metten ditoy saguday, Pangulo. Urayentayo nga agsublida, ta napanna la siguro pinakan ti anakmo. Agsagana kaniak ni Baket Dammay. Ha? Apay, Pangulo? Dusaem kadi? Isu ti pagikaruek iti amin. Ania? Isu ti agikaro kadagitoy a napasamak. Ngamin, kinonsentina ni Gunday. Ngarud, rumbeng met a matay. Ania? Ipasukotko iti tanem ni Gunday. Kakadua a mannakigubat. Kas iti sigud nga ar-aramidentayo. Nasken a kanayontayo latta nga agsiput. Ta ditay ammo no ania ti addang ni Kulig-o. Amangan ketdi no agpagunggan, ket rumautda manen. Ditay itulok nga abakendatayo. Wen, ditay itulok. Ditay itulok. Saan a mabalin. Isu a nasken nga ituloytayo ti agtitinnulong para iti pagsayaatantayo ditoy Sinamar. Wen, Siampak. Wen, wen. Agtitinnulongtayo. Puno dayta. Laglagipantayo a saan a nasayaat ti kasasaad ti pangulotayo ita. Ngarud, ad-adda koma ti panagtitinnulongtayo. Ket uray awan ni Pangulo Manayon a mangkitkita kadatayo, aramidentayo latta ti trabahotayo. Ayan ti inaramidda ken ni Manayon. Nagdakes daydiay a Kulig-o. Wen ngarud, Tata Bangsalan. Ket pagyamanak unay ta naiyawidyo met laeng ni Manayon, Siampak. Wen, Tata. Kumusta ti kasasaadna ita? Nasayaaten. Dayta laeng, ta napakapsutan iti husto. Ket tamtamingen ita dagiti mangngagas ti Sinamar. Agyamanak ngarud no kasta. Ket ni Linaya, apay a dimo kadua simmang-at? As-asikasuenna ni Pangulo, Tata. Nasayaat no kasta. Ket da kabsat Damay ngay ken ti apona. Ania ti napasamak kadakuada? Nagbatidan idiay saguday, Tata Bangsalan. Naimbag koma met no nasayaat ti kasasaadda iti apona iti kaaddada ita idiay saguday. Sapay la koma ta kasta, Tata. Saan met siguro a dangran ida ni Kulig-o. Ta anakna met diay ubing. Sapay koma ta saan a dangran ni Kulig-o ni kabsat Damay. Kaasi met. Tata. Malidayanak la unay no dangran ni Kulig-o ni kabsat Damay. Asino ti saan a malidayan, Tata? Nangruna, ket nasayaat a tao ni Ina Damay. Wen ngarud. Ket sapay la koma, ta nasayaat ti kasasaadda. Ala, Tata Bangsalan, agpakadaakon. Immayko la impakaammo a nayawidmin ni Pangulo Manayon. Agyamanak unay, Siampak. Sige ngarud, Tata Bangsalan. Agpatuloyakon. O ania, nasapulanyo ni Baket Damay ken ti anakko? Saan, Pangulo. Sinursormi ti amin a babbalay ditoy saguday. Ngem awanda met. Annayko! Annayko, Pangulo! Tinungpalak metten! Urayak la nakigtot! Awan serbim! Ha? Apay, Pangulo? Ania ti basolko? Apay a binaybay-am ni Baket Damay a nakapanaw? Ha? Awan ketdi ti serbiyo amin. Pangulo! Ala! Baliwanyo a sapulen ni Baket Damay ket idatagyo kaniak. Wen, Pangulo! Aggunaykan! Maasianak unay ken ni Manong Manayon, Tata Kulidaw. Linaya. Inrakedda, ket nagadu ti gasgas iti bagina, agraman iti rupana. Kasta unay ti pannakadangranna. Ania? Nakakaasi unay ni Manong Manayon gapu iti panangparikatda kenkuana. Ay, unayen. Sige, Tata, inkay kitaen. Adda dita uneg dagiti dua a mangngagas. Ala ngarud, ta innak kasarita ni Pangulo Manayon no gayam ti nakuna ni Linaya, Pangulo. Tata Kulidaw. Kumusta ti riknam? Nakapsut ti bagik. Pangulo. Tata Kulidaw. Pangulo? Awanen ni Gunday. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Pangulo? Natayen ni Gunday. Ania? Natayen ni Gunday, Tata. Awanen ni Gunday. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!